Hello. Hello, hawile vialte nan dam cio hna maw? Tuzaan lei ka chim dingmi hi cu ka lung ah chuak ngaimi pakhat um i cucu zei dah si ti cun atu ah kan Chinram ah dothlennak hi kan ralkap pawl hna a caancaan ahcun kan nunnak an nunnak a liammi an um tikah hi kong he pehtlai in kan ralkap pawl ram le miphun ca an nunnak an pek tikah zeitindah mipi lei nih zeitindah kan i feeling lai timi le ram hruaitu pawl an thih tikah mipi nih zeitindah kan tuar lai timi kong he pehtlai in tlawmpal te sermon bantukin tawite ka vun chim lai i mah cucu tuanbia in tlawmpal te vun chim ka duh. Tuanbia ngaih nuam taktakmi pakhat te kan chim lai i Kawlram chungah hin hruaitu a simi Ne Win hi thonghnih kum hnih ah a kum kum 90 le kum hnih ah a thi i ram hruaitu Kawlrampi kum 20 le kum ruk chung a uktu Ne Win ruak ah hin minung 26 minung 30 lawng nih an hmuh ti si. Mah cun khoika cia nih hmanh ah Ne Win thihnak kong zong khi an chuah lo ti si. Zeiruangah ram hruaitu pakhat pi a thi i minung 30 lawng nih a ruak an humh i khoika cia nih hmanh nih a thihnak kong kha ṭial le thanh um lo. I sihmanhsehlaw naite ah a ṭhu data le Mangla i hruaitu a thi zeitluk in dah Tuluk mipi an tam timi kha video in ka vun langhter lai. Cu dih hnu ah kan dothlennak he pehtlai in kan ralkap pawl an thih tikah zeitik hin dah kan feeling si timi kha kan i fian khawhnak ding ca tlawmpal vun chim duh. Zei ruangah ti cun kan ram kong he pehtlai in thihlohnak le dothlennak hi um peng rih lai, a caan zong sau lai caah khan. Hi atu i M, NDAA hruaitu Mangla hruaitu U Sain Lin a thihmi kong he pehtlai in hihi hlan ah Kawlram chung i hruaitu pawl an rak thihnak kong tlawmpal te ka vun chim lai i Phungcia sin le Phungda sin hi Phungcia sin le Phungcia phu sorry bia ka palh lamang Phungcia sin le Phungcia phu hi unau an si i Phungcia phu kha thonghnih kum 17 ah a thi. Cu dih hnuah Phungcia sin a thih ahhin a ruak humtu minung 3000 an si. Phungcia sin Kokanh MNDAA hruaitu Phungcia Sin a thih lio ah khin Phungcia Sin a ruak humtu hi minung 3000 an si. Kum 90 le kum khat ah tar zawtnak in a zaw i minung 3000 nih a ruak an hum i Tainta khawngsawng vialte le ralhrang tiangin ngaihchiatnak tawunhlu ca an pek. Sihmanhsehlaw Ne Win cu thonghnih kum hnih ah kum 90 le kum hnih in a thi i a ruak humtu 30 lawng a si. Hi mi hi Phungcia Sin hi Kukan MNDAA hruaitu a si i roling ngaingai in hihi February ni 16 ah a thi nain March thla ni 27 tiang khi a ruak an suanmi pa a si. I atu ah hin Mangla hruaitu a ṭhu data le NDAA hruaitu Sainlin kan hnulei te khan a thi ṭhan i August ni sarih ah khan makha video file te tlawmpal te kan vun zoh ta hna lai. Mah kong he pehtlai in tlawmpal te vun sermon ka vun tuah ta lai. Hi mi hi Mangla an hruaitu Sainlin a thihnak kong a si i mi hi NDAA Mangla hruaitu Sainlin hi Kukan hruaitu MNDAA hruaitu Phungcia Sin fanu khi atu a thimi pa i NDAA Okatha Sainlin nih a nupi khi si. A fawinak in Kukan Phungcia Sin Kukan hruaitu Phungcia Sin a fanu kha NDAA Mangla a ṭhu data le hruaitu i a nupi si. Hihi hna zong hi Kukan an si. Zeitluk in dah an thih lo ning, a va ropui ning maw ram le miphun ca rian rak ṭuanmi hna an thih tikah zeitluk in dah hi hna nih hin an sunhlawih hna i zeitluk tiang dah Mangla mipi Mangla hi Mangla kan ti ko nain anmah Tuluk miphun Kukan miphun ṭhiamṭhiam kha an si. MNDAA he khan ṭhencheu awk an ṭha lo. Hi me hi kong he pehtlai vui tampi ka chim cang i Kukan le Mangla cu unau khi an si asinain data tu khi an i khat lomi khi si. Imi hi Sailin hi Manglai an hruaitu a si ve. Thongkhat zakua riatkua ah Pakapa kha an doh hna. City nga zun ah khan ṭat hmu a si. City nga zun ah ṭat hmu a si. Thongkhat zakua riatkua ah Pakapa kha an doh an dawi hna i thongkhat zakua riatkua zun ni 30 ah Sianram ah a ṭhu data le tiah na ṭhawng sihpoi sipung i paomah nga se cheuh ning tein a ṭhu data le an pekmi hna hruaitu a ṭhu data le Mangla ca i phah khin si. Mah i a nupi cu Nan Yin a si i Mei Sain Lin NDAA a ṭhu data le Mangla hruaitu Sain Lin i a nupi hi Kukan MNDAA hruaitu Phung Cia Sin fanu a si i mah cucu Phung Cia Sin cu a luancia thonghnih kum 22 ah khan a thi i a ruakhumtu thongthum leng an si i atu hi Kukan MNDA cu Phung Da Sin nih khan a hruai hna. Phung Da Sin farnu a si kan ti lai cu Mangla hruaitu i a nupi hi khati khan aa tlaimi an si. Hi ka han zeidah kan hmuh khawh ti cun hi zawn te vun zoh ta ka duhmi si. Hitihin ram le miphun ca hruaitu hna, hruaitu lianngan an thih tikah mipi, mi zapi nih an ngaih a chia i khuami vialte le rammi vialte nih ngaihchiatnak, fahnak an tuar i kan ram le kan miphun ca hruaitu pakhat kan sung. Kawlrampi Tainta ni in hruaitu kan sung tiah an ram mipi zapi nih ngaihchiatnak kha an tuar. Okay, mah vial khi si lo hika zawn ah khan a fiangmi cu zei dah si ti cun ram hruaitu hna an thih tikah ram mipi vialte nih ngaihchia lungfak taktak in cucu ram hruaitu hna thihpinak cu lungfak in an tuar. Sihmanhsehlaw hika zawn hin zeidah tuzaan caan i a phi chuah ka duh ti cun Hruaitu hna an thi ahcun rammi kan sung sihmanhsehlaw kan ralkap hna an thi ahhin atu bantuk hin ngaihchiat le lilen in kan i lak ding a si lo. Atu i kan zohmi video le ka chimmi ah khan zeidah kan hmuh khawh ti cun hruaitu hna thi ahcun mipi le mi zapi le rammi nih Ngaihchiatpi le lilenpi si. Sihmanhsehlaw kan ralkap hna an thih tikah kan ram luatnak caah a si caah mipi nih kan i uan ding le kan i uar ding le kan i lunghmuih ding tu a si ti kha tuzaan caan ka chim duhmi si. Tuzaan caan i ka point tu cu zei dah si ti cun kan ralkap hna hi kan ram ca dothlennak an tuah tikah kan dothlennak zong a sau rih lai i ram le miphun caah kan ralkap hna nih an nunnak an pek i an thih tikah kan ngaihchiat i kan lile nih kan aihramnak in kan i lunghmuih i kan i lungsak i kan di a riamh ding si ti kha ka vun chim duh si. Hika hin fiangte kan hmuh khawhmi cu mah khakha a si. An ram hruaitu an ram hruaitu upa hna an thih tikah rammi vialte an ngaihchia an li a leng rammi vialte nih an tuar. Sihmanhsehlaw an ralkap hna an thih tikah rammi vialte nih i lunghmuihnak le i lungsinak i lungsaknak an nei. Aa dang ngai maka zong poih te hi tuzan caan ah chim ka duhmi cu si. Sorry. Hi ni hi thongkhat zakua ret kua ah pakapan a chuak ve mi a si i Siti Ngazu nih ṭathmu kha a si ve i Mangla miphun ca hruaitu pakhat a si. Mangla mipi vialte a hruai khomi a si i tar zawtnak in a thi. Hi kha tikah mipi hi fakpi in mipi nih ngaihchiat lilennak kha an tuar i minung a thongthong in an kai. Hi ka biahram thawk i ka chimmi Ne Win cu Kawlram pumpuluk pi hruaitu si nain a ruak ah aa tupa minung 30 lawng nih an humh. Ka zawn te hi tlawmpal te kan ṭhencheu thiam men le ti ka zumh i hruaitu ṭha hna cu ram mipi caah ui an um i zaangram an um i sian an um lo. An thih tikah khuami le rammi vialte caah a fak i tuar a har. Sihmanhsehlaw kan ralkap hna an thih ahcun rammi vialte nih kan i lungsak awk le kan i lunghmuih awk le kan i lungsi awk a si ko timi kha tuzaan caan ka chim duhmi a si. Zeipaoh siseh, kan ralkap hna an thih i kan ngaihchiat le kan lilen le kan vuivainak in kan ram caah kan ram luatnak ca le himnak ca ding le kan miphun a diar khawh pengnak caah an nunnak an pekmi tu hi i lungsinak, i lungsaknak, i lunghmuihnak tu ah hmang hna usih ti tu kha tuzaan ca chim ka duh. A fiang men le ti ka zumh i buhu tu ṭah ani zong an si. Cun Kawlrampi sining zong an si. Hruaitu ṭha cu sian an um lo, ui an um i zaangram an um. Ram le miphun caah a nunnak a pemi hna, a caan a pemi hna cu lungsi tuk an si i lunghmuih tuk ding a si a ṭuantu ca zongah. Rammi zong nih kan i lungsi i kan i lungsak i kan i lunghmuih ding kha a si. Hi Laimi hi a hlei in thih le loh hawi hlei in aa fahsakmi, a tuar a harmi kan si caah khan mah kong he pehtlai in tlawmpal te chim ka duh ko. Cu ruangah cun kan thih kan lohnak, kan lungfahnak, kan ngaihchiatnak tu hi tampi in post le ṭial le zun ngeih loin hi bantukin dothlennak dirhmun ah a phanmi, hrial awk a ṭha lomi, kaltak awk a ṭha lomi, thuhpheh awk a ṭha lomi thil kan ton lio ah kan ralkap hna nih ram le miphun ca nun an pek tikah lungsi zia, lunghmuih zia, lungsak zia, a tuar zia, in zia kan thiam khawh nakhnga hi hi video te hi an ca ṭhahnem ve hnga ti kha ka siaherhnak te a si ve. Kawlrampi tuanbia kan vun zoh tik zongah hi hna miphun Kukan te Mangla te zong khi an ralkap hna nih an thih tikah an care bak lo. An care bak lo ka ti tikah an ngaihchia lo ma minung sinak cun an ngaihchia ko lai. Sihmanhsehlaw kanmah Laimi bantukin vuivai i hram i lungzornak le hnulei tawnnak le hnulei chitnak i hman lo ding kha a biapi ah tuzan caan ah kaa tinhmi si. Kha bantuk kan thi kan lo tikah a fak kan tuar kho lo sihmanhsehlaw kha nih khan kan dothlennak pi le kan miphun luatnak dawnkhantu a si lo ding kha kan hmuh thiam a hau rua tiah ka ruah. Cun kum 80 hrawng lawng nih ruah an thlah ti hna an chimmi a si le si lo cu thei a si. Ne Win cu 30 lawng bak si minung. Sihmanhsehlaw atu i Phungda si nih a pa phungcia sin cu kha video i ka vun langhtermi khan an hmuh ko kha. Kha vialte Mangla mipi vial oh sorry atu i kan vun hmuhmi video kha Sailin mu. Kha vialte minung Mangla vialte phungcia sin zong mah ṭhiamṭhiam. Phungcia sin kha thonghnih kum 22 ah Min Aung Hlaing dohthlennak hnu ah a thi i kha dih hnu ah atu hi Kukan i Kukan te Wa te a biapi bak a simi Sailin. Sailin kha interview tampi zong nan hmuh lai i a thu de ta le mang lai i luan le yi phah khin bantuk a si ve. Kha tikah mipi vialte zong nih khan an zulh hna i khati khan a ruak ah khan a poi an ti zia rammi caah hruaitu ṭha milian ngan kan sung a fak tuk ee ti ram mipi nih ngaihchiatpi lungfahpinak an langhtermi kha a si. Hi kong he pehtlai in tuzan caan ah pehchap ka duhmi cu comment ah khan ka vun hmuh caah mu. Kan thleidan thiam lai ti ka zumh. Hruaitu hna ṭha sungh hi a fak tuk. Kan ralkap pakhat sungh zong a fak tuk. Sihmanhsehlaw a thleidan kan thiam ahcun kan tonmi thil ah khin a tuar zia kan thiam lai ti kha ka chim duhmi si. Kan hruaitu ṭha hna an thih tikah Laimi ca sungh zatlak si. Sihmanhsehlaw atu i ka chimmi hi hna miphun Kukan te, Wah te, Mangla zong hi Tuluk ṭhiamṭhiam in si kaw tu i ka vun langhtermi video zong kha Tuluk holh lawng te si kaw aw kha ka phih i si. An ralkap hna an thih tikah kannih Laimi bantukin vuivai le zaangdernak le hnulei tawnnak le hnulei tolhnak le ralchiatnak le lungzornak le lungdonghnak ah an hmang lo. Mipi hrimhrim nih ram ca a nunnak pek a pemi si a pek ding a si ko, a phu ko, pek bak ding a si. Kan luatnak si, kan ram ca a si ti bakin i lungsinak, i lungsaknak, i lunghmuihnak an neihmi kha tuzan chan a hlei in thliar ka duh. Cu ruangah cun teinak zong a hlei in an hmu i Kawlrampi chungah atu Mangla i hruaitu Sain Lin hi amah zong nih chimmi kha tampi nan rak theih bel lai i kum 30 chungah Kawlram chungah a ṭhangcho bikmi myo pakhat ah aa telmi si. Kukan a si zongah Kawlram chung a ṭhu de ta ṭih sanpiah ṭhawng bikmi Hi cu vial cu tuzan ah hawile sinah sharing tuah ka duhmi si. Ka tlangtartu cu kan ralkap hna an thih tikah kan lung a fak, kan ngaihchia, kan li leng, kan zaang a ba, an zun kan tuar sihmanhsehlaw hihi nakin a ṭha deuhmi cu cucu nih cun zeidah kan caah hlawknak le ṭhathnemnak a chuahpi. Ramca nunnak pemi nan pek cang hna. Sihmanhsehlaw khaan ah a ṭha deuhmi cu kan ram luatnak ding ca, kan miphun luatnak ding ca, kan ram a himnak ca dingah an nunnak an pek cang. An pek ding i si, an pek bak tiin aa lungsak khomi, aa lungsi thiammi, aa lunghmuih thiammi, a cohlang khomi kan si khawh nakhnga a bawmtu si hnga ma ti kha vun chim ka duh. Ka lawm, thazaang a ka pemi vialte nan cung ka lawm. Thaizing lei kan i tong ṭhan te hna lai. Tuzaan i ka sermon tawite hi cu ka lung a chuak ngai. Good news cu si lo, thawngthar cu si lo natein August ni riat Kawlram lei cun ni sarih a mu mah ah khan tar zawtnak in U Sain Ling a ṭhu data le Mangla cu a nunnak a liam. An ram mipi nih an ngaihchiatpi dih, a zun an tuar dih i lamkip i aa chokmi paoh nih a ruak an zulh i ralkap hna nih cer, muko hna an tum, meithal hna an puai kha ti khan lunghlai taktak in an tuah. Kukan hruaitu Phungcia sin a thih lio zongah thong hnih kum 22 February ni 16 i a thih lio zongah ni tam taktak March thla ni 27 tiang an tuah minung thongthum an kai. An hruaitu hna thih cu an caah an miphun caah a sung tuk sihmanhsehlaw an ralkap hna thih cu an miphun caah a sunglawi tuk. Khate kha nolh ṭhan ka duhmi si. An ralkap hna thih kha an ralkap hna an ram le miphun ca nunnak an pekmi kha an rammi ca a sunglawi tukmi pekchanhnak, i lungsak tukmi, i lungsi tukmi, i lunghmuih tukmi thil ah an ruah. Hi U Sain Lin cu City nga zu nih thongkha zukua riatkua lio pakapa dawimi lio ah ṭathmu aa tel ve mi si riatkua zun thla ni 30 ah pakapa in an chuak i Khin Ngiu nih a ṭhu deta le tiah na ṭawng si phuai si pong poma nga se cheu ning tein hmunhma an ṭhencheu hna an pek hna. A nupi cu Nai Yin a si. Ku kan hruaitu MNDAA Phungcia Sin a fanu kha si. Phungda Sin farnu kan ti lai cu. Phungcia Sin a vun thi Phungda Sin nih Kukan MNDA cu hruai i Phungda Sin farnu kha si. I Mangla nih an hruaimi hi an data hi An data te kha ka vun zohpiak ta hna lai ma cucun kan bia kan vun ngol lai mu. Mangla kong kan vun chim lio lawlaw ah an data te kha silu hei ti pawl an data te kha ka vun zoh ta lai ma cucu vial cu tuzan lei ka live dingmi cu si lai. NDAA an data te kha ka vun zohpiak ta hna lai mu. Nampan data, Silu data le Mangla data pawl vialte kha fonh dih in a thu data le tiah an tuahpiakmi hna si. Okay, ka lawm. Comment te chikkhat te ka vun check lai. Kuchin okay. Oh, hi pa comment tu hi cu ka rel lai lo. Ka khan Kawl ca khan vun rel la. Kuchin min do Chin တွေ ပိုင်တဲ့ ချင်းနေမြေထဲမှာ ခိုးဝင်ဘင်္ဂလီမွတ်စလင်ကုလားရုပ်တွေကို နေခွင့်ပေးကြည့်လိုက်ပါလား Mah pawl cu leh awk an tlak ti lo maw hrut min si maw? Okay, ka lawm kan tong ṭhan te hna lai. Mah vial cu tuzan live siseh law. Thank you for watching. Chun ṭha o, zan ṭha o, kan i cinken dingmi cu kan ralkap hna, kan pasal hna, ralkap nu, kan ralkap pa hna nih ram le miphun ca an nunnak an pek tikah kan i lungsak, kan i lunghmuih thiam i kan cohlan thiam i kan i nunpi thiam nakhnga ding ca khan tuzan i kan i tinhmi si. Thank you for.